Tegainaro mateppe sitongeng-tongennae, iyanaritu engkaki matau ku Puang Allah Ta'ala, ilaksanakangngi sininna parentana, ininiriwi sininna pappesangkana. Iyanaro teppe sitongeng-tongennae naseng Puang Allah Ta'ala menurut aya'na ilalenna Akorang malebbi. Sining tomatoa malebbikku nennia sure-sure malebbikku engka maneng hadir. Iyanaro pertama pappasenna Nabitta, engka laloni katenni massa iyatu teppe engkae narekki Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, pappasenna Nabitta, iyanaritu makkeda Nabitta, engka laloki paegaiwi amala madecetta selama engka mupi ri tompo'na iye wanua lino, nasaba malampe mupa perjalanan elo iyola lokka ri wanua ahera. Dan ternyata malampe tongeng. Nakko lisuki mita sejarana, ancajingenna iyanaritu nyawae sibawa tubue, sitongeng-tongenna engka tu memang lima wanua pada elo maneng iyola. Engka dua wanua purani iyola, engka to dua wanua de'pa nengka iyolai. Nasaba makkukue engkaki ri wanua pattengnga ritellae alam dunia. Mappammulai kumpulkanna maneng nyawata ritellae alam arwah. Kumanenni ro ipakkumpulu nyawae sebelum ipalecce onrong Puang Allah Ta'ala lokka ri alam yang kedua ritellae alam rahim, alam paremmana'na indo'ta. Mancaji tubuni ilalenna paremmana'na indo'ta, tapi de'pa nancaji tau, nasaba de'pa nakkalepu tubue sibawa nyawae. Sisenna naseppunni Puang Allah Ta'ala nyawata mettama ri laleng paremmana'na indo'ta, mancajini tau nasaba makkalepuni nyawae sibawa tubue. Ritella'ni alam rahim, alam yang kedua. Siagaki ettana monro ri alam yang kedua, alam rahim? De'gaga mulle missengngi sangadinna Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji 100 uleng, wedding jaji lebbi, wedding jaji de'na genne. Langsung kita ipessu'ni talino, de', ipangakuki yolo, alastu birabbikum. Yang ngaku mua makkeda engka Puang Allah Ta'ala, iya naseng Puang Allah Ta'ala. Qalu bala syahidna. Iye uwangakui. Iyaenae assijancingeng sibawa Puang Allah Ta'ala biasa yallupai ri wettu engkatta nallolang ri tompo'na iya wanua lino. Makkukue engka manenni ri alam yang ketiga, ritellae alam dunia. Kutoni ede, Pak, merupakan alam kaminang maperri, alam kaminang masussa. Magi namasussa? Nasaba iyapa yulle runtu wassele narekko engkaki to pada makkareso. Iyatona tu namakkeda nene'ta ri tana Ugi, reso pa temmangingngi, tinulu pa temmappettu, naletei pa temmappettu. Jadi narekko engkaki makkareso, aja lalo tamangingngi, nasaba makkumettoni jello'na Puang Allah Ta'ala. Kemudian ajai mappettu beribadah. Engkanitu naturungi pammasena Puang Allah Ta'ala, berarti engkani salama mallolo laleng ri tompo'na iye wanua lino. Kemudian selanjutnya, poleki ri alam dunia, mattekkaki ri alam barzakh, alam kubur. Makkeda salah seddi sahaba'na Nabitta, "Man dakhalal qabru ila satin, faka'annama rakibal bahru ila sakinah." Nigi-nigi tau elo ipaccuru ri laleng calorinna kuburu'e, na de'gaga amala madeceng natiwi pole ku lino, mappada lebba yakkalebarakenna. Narekko eloi mattekkai tasi maloang, na de'gaga lopi maka natonang. Makkuniro gambarang singka'na, narekko de' ikkatenni pappasenna Nabitta. Sehingga parellu memang ipadecengi, iyanaritu amala-amala madecetta, ipaegaiwi amala-amala madecetta ri tompo'na iye wanua lino. Nasaba merupakangngi pappaseng maduanna Nabitta lokka ri maneng sininna bangsa rupa tau. Jamaah Jumat yang sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, pappasenna Nabitta iyanaritu makkeda Nabitta, engka laloki paegai addampetta lao ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi engkaki mapaccing pole ri siaga egana dosa-dosa. Apalagi elo manekki mangoloi riasengnge bulan suci Ramadan. Jamaah Jumat yang sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai kesimpulan, makkedae engka tellu pappasenna Nabitta pura nappasengeng lokka ri maneng sininna bangsa rupa tauwe. Yang pertama, iyanaritu engka laloki yasengnge masse iyarega padeceng iyatu teppu engka narekki Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, engka laloki paegai amala madecetta selama engka mupi ri tompo'na iye wanua lino, nasaba malampe mupa perjalanatta elo yola lokka ri alam akhirat. Dan yang terakhir iyanaritu engka laloki paegaiwi addampetta lao ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi engkaki mapaccing pole ri siaga egana dosa-dosa, na insya Allah engkaki mattama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum.